Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov hlub mos thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas nyob rau lub sij hawm no kuj tseem rov qab tau los ntsib peb sawv daws nyob rau saum YouTube huab cua no dua thiab. Tuaj ntsib peb sawv daws nyob rau lub sij hawm no kuj yog yav tav su hnub vas thib 9 ntawm lub 3 hlis ntuj xyoo 2023 lawm. Hnub no lub hli kuj yog nqig peb lawm thiab. Zoo siab rov qab tau los ntsib peb txhua leej txhua tus los ua ntu zus kuj tsuas vam thiab cia siab hais tias sawv daws kuj yuav tsuas tau txais txoj koob hmoov zoo los yav txuas ntxiv tom ntej. Tuaj ntsib peb sawv daws nyob rau lub sij hawm no kuj npaj tau ntau qhov xov kev tshaj nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no yuav muab coj los mus tham nthuav qhia rau peb sawv daws tau paub nyob rau ib pliag no thiab. Mas yog li ntawd ua ntej thiab xub thawj no kuv kuj los mus teb ob peb lo lus rau peb cov phooj ywg uas kuj yog hais tias tau ntau hnub no kuv kuj ho tsis tau los mus tawm xov xwm video rau tom kuv tshooj YouTube uas muaj lub npe hu hais tias Hmoob Xyooj Channel. Mas yog li ntawd nej kuj ho noog noog tuaj rau kuv no ces kuv kuj qhia meej rau nej hais tias nyob rau tshooj tod ces zoo li nws kuj ho muaj me ntsis teeb meem lawm. Yog li ntawd tej zaum kuj yuav yog li ntawd uas ob peb hnub txuas ntxiv tom ntej no kuj tsis paub hais tias yuav ntev npaum li cas thiaj yuav rov qab los mus tso tau video rau tshooj ntawd thiab. Mas yog li ntawd txhawm rau qhov tsis txhob pub nkim peb sawv daws lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm no ces kuv kuj ho los tso kuv cov xov xwm uas kuv tshawb tau txhua txhua hnub rau tshooj uas Tub Muab Xyooj ntawm no. Es li cas los kuj vam thiab cia siab hais tias peb cov niam cov txiv sawv daws kuj yuav pab los mus txhawb nqa nyob rau tshooj ntawm no thiab. Nyob rau tshooj no no ces kuv kuj yuav tham dab neeg sib txuas pes daws nrog rau xov xwm tib si na, yuav tsis yog xov xwm li tom tshooj uas Hmoob Xyooj Channel lawm. Kuv yuav tham txhua txhua yam uas kuv muaj nyob rau hauv tshooj no tib si. Mas yog li ntawd txhawm rau qhov txhob nkim lub sij hawm thiab lub caij nyoog no ces kuv kuj ho los teb me ntsis lus li no rau peb cov phooj ywg uas nej kuj noog noog tuaj rau kuv tias ua li cas tau ntau hnub no kuv ho tsis los mus tawm xov xwm rau tshooj Hmoob Xyooj Channel lawm. Mas yog li ntawd muab teb li no tuaj rau nej, thiab tsis tas li ntawd los tau ntau hnub dhau los no kuv tus kheej los kuj muaj hauj lwm ntau tsav ntau yam kawg nkaus li, thiaj li tsis tau los ntsib peb sawv daws nyob rau saum huab cua los ua ntu zus xwb. Es kuj vam thiab cia siab tias sawv daws kuj yuav tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd txhawm rau qhov txhob nkim lub sij hawm no ces dhau qhov no mus peb kuj los mus nkag thiab tham rau cov xwm txheej teeb meem tshwm sim kuv npaj tau nyob rau lub sij hawm no thiab. Xws li qhov ntej no kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib qho xwm txheej teeb meem tshwm sim, hais txog ib tug txiv neej thaub qab tsheb nyob rau saum ib tug choj no na. Mas hais li ntawd mas qhov no yog tshwm sim nyob rau txawv teb chaws. Mas nws thaub qab tsheb muaj ceem zog lawm no ces ua rau lub tsheb kuj yog los mus tsoo choj los yog tias los mus dhau tus choj ntawd, lub tsheb kuj poob rau hauv dej kiag li ntawd no thiab. Raws li peb ntsia no na yog, ne, teb poob kiag hauv no li ne. Ua cas yuav mus thaub qab tsheb muaj ceem tag npaum li ne. Twb xav yog nkag dej qeeb na yom. Yog nkag dej nrawm mas tej ploj ntais hauv mas ntshe yawg twb tawm tsis tau los li no na. Qhov no mas mloog lawv cov hais lus no tej zaum yog nyob rau sab teb chaws Suav na, mas kuj yog ib qho xwm txheej pom tau tias tshwm sim tau yam txaus ntshai thiab rhiab kawg nkaus li. Ho dhau qhov no mus kuv kuj coj peb los mus saib txog ib qho teeb meem tshwm sim nyob rau nag hmo yav tav su hnub tim 8 lub 3 hlis ntuj xyoo 2023. Mas kuj hais tias tau muaj hluav taws kub ib lub tsev ob tshooj mas hais li ntawd mas lub tsev ntawd yog tsev uas xov txiag xwb, nyob rau ntawm lub zos Thooj Kib, nyob rau lub nroog Npa Cia Ca Lwm Xub, nyob rau lub xeev Cas Pas Xav sab qab teb ntawm lub teb chaws Los Tsuas no. Mas ua rau lub tsev ntawd kuj yog kub hnyiab tag nrho lawm, lawv yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tua tau li thiab no na. Mas tsev neeg kuj yog yeej quaj thiab tu siab kawg nkaus li, mas kuj tsis pom qab tias xyov yuav ua zaj twg li lawm. Raws li peb ntsia los ntawm no no mas lub tsev ntawm no yeej ciaj tau muaj ceem heev na yom ne. Ncho pa dub ncwb nciab li no ces tsis pom qab yuav ua zaj twg li lauj ne. Yog ib qho pom tau tias txaus ntshai kawg nkaus li. Theem qhov tias lawv cov thaij thiab lawv cov tuaj saib twb tsis tau luag txav mus ze na, lawv nyob deb deb xwb, ho lawv cov tsev nyob ze no mas ntshe kuv xav tias txhawj xeeb kawg nkaus li na. Ciaj loj tas tas ne. Lub tsev lawj yog, xov txiag tib si thiab tseem puas txiag thiab thaum kub hnyiab tuaj mas muaj ceem tag tag li lauj. Mas lub tsev no lawv kuj tua tsis tau ces thaum kawg kuj yog kub tag nrho li ntawm qhov duab kuv tso ntawm no lawm. Mas qhov no kuj yog ib qho yeej pab hlub tu siab nrog rau tsev neeg kawg nkaus li thiab. Ho tsis tas li ntawd los nyob rau nag hmo hnub tim 8 lub 3 hlis ntuj xyoo 2023 lub sij hawm yav tav su 11 moos ntawd, mas kuj hais tias muaj ib lub hoo ngas uas lawv hu lo lus Nplog los hu tias hoo ngas phab xwb nyob rau ntawm khej 194 uas yog nyob rau lub zos Cas Xa Vas, lub nroog Xis Qhov Tas Npoos ntawm tuam ceeb Vias Cas, mas kuj hais tias tau kub hnyiab yam loj thiab muaj ceem kawg nkaus li. Txog txij cov kuj phais lawv tuaj mus tua cov hluav taws ntawd tuag no ces lub tuam txhab los yog hais tias lub hoo ngas ntawm no kuj yog kub mus yam ntau thiab twb kub tag nrho lawm thiab no na. Mas kuj yog ib qho yeej txhawj xeeb kawg nkaus li. Raws li peb ntsia thiab saib los ntawm no ces kuj yog tias ncho pa dub ncwb nciab li ntawm no. Hais li ntawd ces lub hoo ngas no mas tej zaum yog ib lub hoo ngas uas khaub ncaws na, ntxiv khaub ncaws tej na. Ncho dub ncwb nciab li no xwb mas lawv kuj ho tsis mus thaij ze ze, tiam sis raws li cov duab kuv tso ntawm no no ces tom qab lawv tua hluav taws tuag li no tag ces tej ntawm no kuj yog yeej kub hnyiab thiab vau piam tag nrho li no lawm, mas kuj yog ib qho yeej txaus ntshai kawg nkaus li. Ho tsis tas li ntawd los kuv kuj coj peb los mus saib txog rau ib qho video uas yog tau thaij tuaj ntawm ib tug kwv tij mas hais li ntawd yog Nplog na, mas nws tau muab tshaj los ntawm nws lub Facebook ntawm no nyob rau ob hnub dhau los no. Mas kuj hais tias nyob rau ib ntus kev ntawm sab xeev U Doos Xais ntawd, mas hais tias twb yog lig lig tsaus ntuj lawm, ua li cas nws los pom ntawm ntug kev na, es ho muaj ib qho vov zoo zoo, rho ntaub vov thiab rho cov uas nplooj mam phaub na yom, coj los vov zoo zoo. Ces nws mam li los mus qhib rau hauv na muaj ob tug me nyuam tub zaum rau hauv tab tom noj cov mov uas tib neeg pub rau no na. Mas nws kuj ho nug nug nkawd no ces hais li ntawd mas hais tias zoo li yog niam thiab txiv sib nrauj tag es zoo li nyias khiav nyias lawm, ces kuj tshuav tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag li ntawm no. Mas nws kuj ho mus nrog tham na yom ne. Mloog na yom, tso kom nrov zog na, tej zaum nej cov tsis paub lus Nplog ces kuj tsis paub na. Ne, ob tug me nyuam tub me me xwb na. Zoo li ob tug no yog me nyuam Hmoob na yom. Me nyuam ntsuag tiag tiag. Tsis muaj vaj muaj tsev nyob no yom, ces yog li ntawd tom qab ntawd no mas tus kwv tij Nplog no nws kuj ho hais tias yog leej twg ho xav paub qhov no thiab xav kom nws mus thaij dua na, es nws kuj tso nws tus npawb xov tooj rau ntawm no xws li 02099999087 uas yog tus kuv tso rau ntawm no. Yog leej twg ho muaj lus xav paub dab tsi meej tseeb los yog tias xav paub qhov twg txuas ntxiv no ces nej hu tau rau tus npawb xov tooj ntawm no thiab no na. Ho tsis tas li ntawd los kuj hais tias lawv kuj thaij tau muaj ib pab me nyuam ntsuag los yog tias ib pab me nyuam Hmoob kuj yog txom txom nyem uas nyob rau ntawm ib qho chaw lawv tso ib co khib nyiab ntau ntau no na, mas lawv kuj tsis qhia tej zej tej zos, mas lawv kuj tso lawv tus npawb xov tooj yog li ntawm 02076717047 uas yog tus ntawm no. Hais tias yog leej twg ho xav paub qhov tseeb muaj lus noog dab tsi los hu tau rau tus npawb xov tooj ntawm no thiab. Es dhau qhov no mus kuv coj peb los saib lawv qhov video uas lawv thaij tau cov me nyuam Hmoob txom txom nyem nyob rau zaum no thiab. Kuj muaj tej tug ntxim ntxim hlub kawg nkaus na. Muab tau ib xees rau na yom. Nyob qhov twg, cov nyuam Hmoob no txom nyem kawg nkaus na. Xwb yog. ແມ່ໄປໃສ? Nws kuj yeej paub lus Nplog tiam sis teb tsis tau lawm no yom. Qhov no yog qhov twg? Rov qab muab 10 phav ntxiv dua na yom. Ua cas li thiab los peb cov Hmoob mas tseem tshuav tej cov txom nyem kawg na. Raws li peb ntsia los ntawm no mas, yog xyov li los cov me nyuam no mas yog ib co ntxim hlub kawg nkaus no yog coob kawg nkaus lawm tsis paub tias xyov yog pes tsawg yim neej niam na. Thiab xyov yog cov kwv tij Hmoob nyob rau qhov twg ua cas ho yuav mus txom nyem ua luaj li es coj tej me tub me nyuam tuaj khaws khib nyiab rau ub rau no li ntawm no thiab. Mas kuv kuj ho tsis tau hu kiag rau lawv tus npawb xov tooj ntawm no mus noog hais tias cov me nyuam no nyob rau qhov twg na. Tab sis yog tias tom qab ntawd yog nej cov niam cov txiv leej twg ho xav paub ntau tshaj qhov no no los kuv kuj ho mam hu mus noog seb ho yog lawv nyob qhov twg thiab vim li cas lawv ho txom nyem tag npaum li no thiab no na. Ho dhau qhov no mus kuv kuj coj peb los mus tham txog rau qhov tseeb hais txog uas tus me nyuam tub Hmoob uas nyob rau hmo tsaus ntuj hnub tim 6 ntawm lub 3 hlis ntuj xyoo 2023 no na. Es peb pom ib tug poj nplog nws muab khi es nws tuav ib hnab qhob noom rau ntawm lub tsheb cav na, es li ntawm qhov duab kuv tso ntawm no na. Mas kuj yog ua rau niam txiv kwv tij neej tsa coob leej coob tus uas nyob rau ib puag ncig ntawd lawv sawv daws kuj yog tawm tsam txog rau qhov tias ua cas nyiag tus poj nplog ntawd hnab qhob noom me ntsis me ntsis li no xwb yuav muab tus me nyuam tub ntawm no khi txog rau qhov hais tias ua cuag li ntawm no thiab ua rau tus me nyuam ntawm no kuj tau ceeb tau ntshai yam loj dhau lawm thiab no na. Thiab tsis tas li ntawd tom qab lawv ho thaij tej video no ntau ntau tso rau saum huab cua no ces ua rau muaj tib neeg coob leej coob tus tsis hais yog yus haiv neeg Hmoob los yog tias pov thawj los yog Nplog, lawv cov paub cov lus no ces lawv kuj yog yeej tawm tsam coob kawg nkaus li. Mas yog li ntawd tom qab ntawd kuj muaj cov uas lawv tau mus ntsib kiag tus me nyuam tub no tsev neeg hais tias tus me nyuam tub no lawv ho nyob qhov twg thiab hu li cas nyob rau lub zos twg no na. Ces kuj hais tias tus me tub no mas lub npe hu ua Xu Lis xeem Yaj, mas lawv nyob rau ntawm lub zos Phu Huam Xaab, nyob rau lub nroog A Nub Voos, ntawm lub xeev Xais Xoom Npus sab nruab nrab teb ntawm lub teb chaws Los Tsuas no. Mas kuj hais tias yog me nyuam ntsuag no na, ces niam thiab txiv kuj yog sib nrauj, ces nrog zoo li yog txiv nyob tiam sis txiv kuj khiav ua laib ua lees los yog li cas lawm. Ces kuj yog nrog zoo li yog nrog tus pog nyob na, ces tus me nyuam tub uas yog Xu Lis xeem Yaj no kuj yog tau mus nyiag lawv cov qhob noom ntawd tas li. Hais li ntawd mas txhua txhua zaus ua ntej ntawd mas kuj tsis paub tias xyov yog tus no los tsis yog, tiam sis nyob rau hnub uas ib niam txiv Nplog ntawd ntes tau es nkawd muab khi ntawd no ces nkawd yeej soj no na, soj ces yeej yog hais tias tus me nyuam tub Hmoob no mus nyiag peb zaug nkaus, zaum thib peb yog zaum uas nkawd ntsiab nws los yog tias ntes tau no. Ces nkawd kuj nug hais tias nws hu li cas, yog leej twg nyob qhov twg tuaj kawm ntawv qhov twg, niam txiv hu li cas, tiam sis tus me nyuam kuj ho yeej tsis teb nkawd li no ces zoo li nkawd ib niam txiv los nkawd kuj ho ua tau siab kub zog, rau qhov tias muaj me nyuam yaus nyiag heev ces nkawd kuj txawm npau taws zog, nkawd kuj yog tau ua dhau zog rau qhov tias tau muab tus me nyuam ntawd khi lawm. Mas yog li ntawd tom qab uas muaj tib neeg thaij tej no coob coob ces cov mus pab tus me nyuam no los kuj pab ua luaj, ho cov tub ceev xwm los lawv kuj tau nqis tuaj noog qhov tseeb hais tias ua cas ho rau txim rau tej me nyuam me me li no thiab no na. Ces yog li ntawd li cas los peb los mloog tau uas tus poj niam ntawd nws tham txog rau qhov uas nws ho ua tau siab kub es nws muab tus me nyuam ntawd khi thiab ho los mloog txog rau qhov nws los mus thov txim peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nrog rau tus me nyuam tib si nyob rau zaum no thiab. Mas qhov no mas sawv daws paub lus Nplog thiaj li na. ໂດຍ ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າ ນາງ ວຽງຄຳ ໃນນາມເຈົ້າຂອງຮ້ານ ຕໍ່ກັບເຫດການທີ່ເກີດຂຶ້ນໃນຄ່ຳວັນທີ 6 ມີນາ 2023 ໄດ້ມີເດັກນ້ອຍມາລັກເຄື່ອງຫຼາຍຄັ້ງ ແຕ່ນຳຈັບໄດ້ບໍ່ທັນ ດັ່ງນັ້ນ ວັນທີ 6 ມີນາ 2023 ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຕິດຕາມ ໄດ້ເຫັນເດັກນ້ອຍເຂົ້າມາລັກເຄື່ອງສາມຄັ້ງ ແລ້ວນຳຈັບເຫັນຂອງກາງຢູ່ໃນຖົງ ແລ້ວຂ້າພະເຈົ້າກະໄດ້ຖາມວ່າພໍ່ແມ່ຊື່ຫຍັງ ເຮືອນຢູ່ໃສ ຮຽນຫ້ອງໃດ ແຕ່ເດັກນ້ອຍຄົນດັ່ງກ່າວກໍບໍ່ຕອບ ບໍ່ບອກ. ຂ້າພະເຈົ້າໃຈຮ້ອນ ຂາດສະຕິ ແລ້ວກະຖືກກົດດັນມາຫຼາຍຄັ້ງ ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ເກີດມີເຫດການຄືດັ່ງທີ່ເຫັນໃນສື່. ຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກຜິດ ແລະ ເສຍໃຈກັບການກະທຳທີ່ໄດ້ກະທຳຕໍ່ເດັກນ້ອຍຄົນດັ່ງກ່າວ. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຍອມຮັບຜິດຊອບຕໍ່ເດັກນ້ອຍຄົນດັ່ງກ່າວຕາມຄວາມເພິ່ງພໍໃຈຂອງທັງສອງຝ່າຍ. Raws li peb mloog thiab saib ntawm no no ces nws kuj tias nws kuj tu siab kawg nkaus qhov uas nws ua tau siab kub uas muab tus me nyuam ntawd ho khi li ntawd lawm, rau qhov tias yav tas los ces muaj neeg tuaj nyiag heev dhau lawm ces thaum nws noog tus me nyuam ntawd me nyuam tsis teb thiab no ces nws thiaj li tau npau taws kuj tau muab tus me nyuam ntawd khi lawm. Es li cas los nws kuj thov txim los ntawm txhua leej txhua tus thiab tsis tas li ntawd los nws kuj hais tias nws lees txhaum hais txog qhov uas yuav los mus kho tus me nyuam ntawd lub ntsej lub muag, tiam sis yuav tsum yog ob tog ntawd sib tham haum seb yuav kho li cas mus rau li cas no na. Mas qhov no kuj yog ib qho uas tus tswv ntawd kuj yog los mus tham li ntawd, thiab tub ceev xwm lawv kuj yog tau coj nws mus xwm xam ua hoom los yog tias coj mus qhuab ntuas qhia kom lwm zaus ho muaj tej yam zoo li no los yog cov me nyuam yaus yuav tau tuav tes los yog tias ceev nws cia es coj mus rau tswv zej tswv zos hais tias tus no leej twg tus li cas mus rau li cas xwb, txwv tsis pub uas ua phem los yog tias ua tsis zoo rau tej me tub me nyuam uas hnub nyoog tsis tau nto li ntawm 18 xyoo ntawd thiab. Mas yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho uas pom tau tias, thiab tsis tas li ntawd los tom qab ntawd kuj tau muaj cov niam cov txiv cov phooj cov ywg coob leej coob tus kuj yog tau sib tw pab nyiaj mus rau tus me tub no kuj yog ntau kawg nkaus li thiab. Thiab tsis tas li ntawd los nyob li qhov duab kuv tso ntawm no kuj yog ib tug cob khoom brand uas yog tus poj niam ntawm no mas hais tag nrho lo lus tias nws yog haiv neeg pob thawj los yog tias daum no na. Tiam sis nws kuj yog ib tug uas yeej pab pab cov tib neeg uas Nplog los yog tias tib neeg daum los ua ntu zus. Mas yog li ntawd zaum no nws kuj yog pom tus me tub ntawm no kuj yog ntsib txoj kev txom nyem li no no ces nws kuj ho yuav tau ib lub tsheb thij rau tus me tub ntawm no thiab. Thiab tsis tas li ntawd los nyob rau li ntawm qhov video ntawm no kuj yog ib tug uas hluas nkauj los yog tias ib tug cob khoom brand thiab na, mas nws kuj muab tau li 3 lab nyiaj los yog li cas rau tus me tub ntawm no thiab xws li qhov no. ຂອບໃຈ ບັດນີ້ລູກບໍ່ຕ້ອງລັກຂະໜົມເຂົາແລ້ວເດີ ເຫັນບໍ່? ໂດຍ ບັດນີ້ລູກເປັນຄົນດີເດີ ລູກອັນໄດ້ເງິນແລ້ວ ລູກເປັນຄົນດີ ຕັ້ງໃຈຮຽນເດີ ລູກຢາກກິນຂະໜົມ ລູກຊື້ກິນເດີ ໂດຍໄວ້ ຂອບໃຈສາວຕາດຳເດີໄວ້ ສາວຕາດຳເອົາເງິນໃຫ້ນະ 3 ລ້ານກີບ ຂອບໃຈສາວຕາດຳເດີແມ່ ທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ລູກຊື້ຂະໜົມນະ ຂອບໃຈເພິ່ນໄວ້. Tus me tub no mas nws tsis tshua paub lus Nplog thiab yom, ces Nplog tuaj pab ces Nplog hais lus rau nws los zoo li nws kuj tsis tshua paub thiab. Es li cas los kuj ib qho zoo. Tom qab uas lawv muab tus me tub ntawm no khi nrog rau hnab qhob noom rau ntawm lub tsheb cav ntawm no no ces tib neeg muab cov video no tso ntau dhau na. Mas tus txiv mas tsis paub tias yog ua li cas na, tus me tub no txiv na, tiam sis nws niam kuj yog tus siv lub Facebook ntawm no. Ces nws niam kuj hais tias yeej tu siab kawg nkaus tsis xav pub tej me tub me nyuam ntsib tej yam zoo li no los yog tias ua ntsoj ua ntsuag, tiam sis kuj kawg cas pem lub neej mus tsis tau lawm. Ces nkawd ib niam txiv kuj yog sib tso los tau li ntawm 4 lub xyoo lawm no na. Mas yog li ntawd tus leej niam kuj tso nws tus npawb xov tooj rau ntawm no thiab, yog leej twg ho muaj lus noog dab tsi xav nrog rau tus niam tham los kuj hu tau rau nws tus npawb xov tooj uas yog li ntawm 02093491225 uas yog tus kuv muab tso rau ntawm no thiab muaj lus ua tsaug ntau. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov hlub mos thiab tshua txhua leej txhua tus, nyob li hnub no kuv kuj tsuas coj peb los mus tham txog rau me ntsis xov xwm kev tshaj nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no los mus xaus li no thiab xwb, sib ntsib dua.